Mami ma wakwaba enfa umbra Ghana nsem TVGH so wo frame adwoa searching ebusuafo koko ekuafo enomo ekase nomo etrese his excellency John Dramani Mahama ama nomo nsa esifem nomo ye campaign no titrupa Western North ho na metena eco school nti ye ka regions a produce koko wo Ghana ha and region biamba Western North enchi sexual contomra sexual so sexual draboso asankrigwa ho no mede koko de ene obi enda ene na galamsi aba na ase koko na nka Western North de koko de medunyame those days minimum bia no 50 bags koko I think 2009 50 bags of cocoa ene galamsi nti koko ni na ase Western North koko fu no ekuafo no mo chese o man penin Mahame maye wadwen say o last nintin wa beda dom na wo and o bu akra de wo de be no pe because his excellency John Nana Dankwa Akufo-Addo the former president otukoko fu o mo aketuem e mo fenisen tools o mo de adwuma esanso tu o mo mba school fees feeding fee books nin toy boarding house mattress eduane ombedi ni na do fa sanso to o market you by school ye we don't see top o face just we don't see top a first tertiary for our class omo first entry o be support omo no aye anan beans honorable Haruna Idris is omo nko na chiro metu ama parents no kokọ ekuafo isi to send this from adadom because NPP was no mo atu omo to omo koko mu e mo omo tu so omo de adwuma san so e hwe omo maka ho e de na mo ye what's mo buo you lie bad tise mo ntu mbeda do mo na mo mfa mo hu ndi se and ka hell will break e wo Ghana ha no yenti se omo de etuya yen so na boko de Nyame adom. Okay. Yeah, fine. Okay. My yan shase say ya okuani koko e udo bi ne ade say de mo de no ebekwa ani mu sanse ye hye mobo ndisi aban hye mobo Yo we dey be na ase na me che o die for ndisi aban hye ebo aro mo say die zamo don keep we guy am say o je o mo banyin se African eni wo mo e ti eni mo no iko ona bo ato force omo e di mo akotre pa se abanda dali twemo ye MPP abano bo ano to kokoro no ense sa da se abai tono no de omba tono 6,000 ta 60 million na makuafo Ghana no mo do spa ndom no mo busuafo gina agitum no mo to aba ne ma omo no afi de mere no so ya so mo di 60 million na afi de omo say Samuel wo ne kebi o ne sem nti o ma ze o mo di ramo bo mo share ma fie so to aba mo ni nyina no o mo ntimi nje na dia akwa akusi no na obi ahu otimenka se anwumre se waje en so na boko de Nyame adom. Okay. Yeah, fine. Okay. My yan shase say ya okuani koko e udo bi Come for Greek. We be a course be an omunimo. In fact, honorable Kopuku, no ranking member. ranking Yes. 80 Koko Board Citizen Tono, the course to be a winning paying Okujiro Case, as I said, the tono 6,000. When in pay the course of Koko Board, be a winning. And Tony Samson, I could share on the train, and the other do agree. The G2 many says, what would case should be asset? In fact, me could be an MP could be asset. MP on the baby could say 8,000, 80 million. Now, Maui, Tiswell and Andu Danko for other ban. The 3 more direct, almost 3,100. And the G2 any said, their course would be a woman. No one a different. Woman in our parliament or
and at the committee level, woman. So no also to say we try and throw, and I would kushi fine. Who can say be? The same only a boy a ton of drama so any a boy a buy a ton, and they say the Omokas almost ton 60 million there. Omboa and the woman in prefer. Na nipa no onim se ono so na tumi akwa akodi no mo dan tumi ya ma wo mo onim o se de ode be ma mo no Oh say really democracy ya to abayi tumi akodi no na de yen say Ghana ha no ana democracy ni afa no bia ya abotre ene kabi ma me kabi na yeka enti wadanda ye amfa na kufuwa do be president that means we will fish it out that means we will fish it out in the emre ye ni nkaso the say no wa ka kire kuafo a me ka woni mpanyfo bebre kuafo ogu nkronkitu mu ye adwuma do koko de bo ma Ghana no se na je so ka we ate ema ya to abama no mo power na ba bedi no ho a onche na bibia woni mre ye ni nkaso pofa kwampa so enye tumi na eyese kwa mo fa so a mo de na da na abeji tumi no ehomre ebeba onti as Istanbul fonde anya sa na mo pensui ebeye abakwasema makuafo atiesi abontin na ya kosi demonstration di amano isan se na nanu ebeye we nyina achi no yipoku ana uba western north kujabo so kubodi kwa kontomra eyo so eni se ibe kwa area na kuko awu ni nyina na nanu efe kai ebia ni nyina de makuafo no tia compensation 1,000 Ghana per 1 hectare emakuyeni no ana se do do ni no sen tia 1,000 Ghana masa zura no enu achi no mamrodu be free o makuku free ewukuyeni ni kura o so wanka sa obeye wa de ho aduma kwa no aban ni se tia uka afidi awdofo ni mu pre na impre no tie ni nyina de no faduma efo food assistance technical assistance ena afanek fo no mu ye no trio mu nyina aka aban wi ba yi iti amachi ni na yi se aduma no so bi sa to asa aduma no so san to aso ye nte ho hwe na ni biara na ka ban bi wo na mafu ogu utwa biama pasa tuma mami o se bi ba school free ya akade na senwi wo sa be catch en so sisi sa be sisi ama ya koyeni ko ba ya abe hwibuada iki ya traban ya ku ya fo die ya se ndi teki o ko sun fa ya fo no mayen on pia ya ka on fa ya compensation ni mayen de do mu on fa ya sika no mayen se ne na aban ni ye no pepe